tử. Bà xôn gặp vài một cung và chung bay này về trái rốt của tổ rốt thông rốt nâng xong gỡ rốt đòi sẽ lấy kỳ vẹn nâng xong gỡ rốt chúng biết xưa đó là bọn ôn chung rụng chiếm chung rụng chiếm chàng khăn ông nâng cao bật tiết chỉ tí gỡ rốt án và thay này cứ thật được khăn ông thay tiết đọc khai tổ lá cho năm tí quan mà phải buôn cầm thi vị ca không cho anh đã đắng niên và thiên đọc bọt chung muốn bay bà tại và thiên đọc bọt chung muốn bay nút sọt sang tay chỉ và thiên đọc bọt vô dịch lấy cá ពីតាមបណ្ដាខេត្តទាំងអស់បាទប្រធានបទទី1ពាក់ព័ន្ធនឹងបាទសេចក្តីរាយការណ៍របស់លោកហេងសេងលីបាទពីស្ដីពីបទល្មើសបាទផលអនុផលជលផលនៅក្នុងរដូវបើកនេសាទនៅឆ្នាំ2023នេះហើយប្រធានបទទី2គឺរាយការណ៍ដោយលោកសិទ្ធសុផលពីខេត្តកំពង់ចាមរីករាយពាក់ព័ន្ធនឹងមន្ត្រីឃុំនិងស្មៀនឃុំបាទស៊ីដាច់លឿនក្នុងដឹកនាំថ្នាក់កាហៅថា ដឹកនាំចុះជួយបាទខេត្តកំពង់ចាមពីសំណាក់លោកជំទាវចោមនិមលរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងពាណិជ្ជកម្មបាទនិងសហការីបានយកទៅជូនពលរដ្ឋប៉ុន្តែត្រូវបានបាទអាជ្ញាធរឃុំនិងស្មៀនបាទយកលុយពីប្រជាពលរដ្ឋវិញបាទហើយប្រធានបទទី3នោះគឺលោកសិទ្ធសុផលដដែលគឺសេចក្តីការពី រឿងក្រុមប្រឹក្សាឃុំរុបាទដែលចាក់ដីលុបបលាយសាធារណៈធ្វើឲ្យស្ទះទឹកលិចលង់ស្រូវនិងផលដំណាំរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋចោទប្រកាន់ឬគឺការតវ៉ាបែរជាចោទពលរដ្ឋថាជាក្រុមពលរដ្ឋបកប្រឆាំងទៅវិញបាទតើអត្ថន័យខ្លឹមសារយ៉ាងណានោះបាទយើងនឹងជួបបាទគ្នាក្នុងពេលបន្តទៅនេះ អញ្ចឹងទេជាបឋមសូមជួបជាមួយលោកហេងសេងលីមុនលោកចក្រុងតោមិនយ៉ាងណាបាទអញ្ចឹងទេលោកហេងសេងលីបាទនឹងធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ពីខេត្តកំពង់ធំបាទសឡំចេញបាត់ទៅវិញបាទតើសេចក្តីរាយការណ៍របស់លោកបាទពីខេត្តកំពង់ធំនោះគឺថាមានអត្តន័យខ្លឹមសារយ៉ាងណាបាទលោកចក្រុងតោចាំស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវនេះខ្ញុំក៏បានធ្វើការតំណែងតំណងបាទ សាជាថ្មីឡើងវិញហើយទៅលោកហេងសេងលីបាទទៅលោកហេងសេងលីបាទមិនដឹងថាអូលោកប្រហែលជាលោកតេវិញមិនដឹងប៉ុន្តែជាមួយចាំបន្តិចទៀតបាទខ្ញុំនឹងខលម្ដងទៀតវិញនេះគឺសឡំចុចបាត់បាទសឡំបើស្ពីកឺមិនស្ពីកឺទៅអាចចុចចោលអាកន្លែងបាត់បាទចុចចោលអាកន្លែងបាត់ក៏លោកប្រហែលជាលោកខលមកវិញបាទប្រហែលជាគិតថាទូរស័ព្ទ ខាងយើងនេះអស់លុយកំដឹងអីកំដឹងមកលោកជាយើងផលវិញទៅទៅមកវាឥឡូវលោកលើកហើយបាទឥឡូវជំរាបសួរលោកសេងនេះបាទបាទសូមជំរាបសួរលោកអ្នកតាមព្រឹងនិងសូមជំរាបសួរលោកខ្ញុំនេះបាទបាទសូមអរគុណបាទអរគុណសូមបាទសម្ដែងការនឹករលឹកចំពោះកម្មការងារជាពិសេសលោកអូនដែលបែកគ្នាយូរដែរហើយហើយកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំក៏ជាម្ខែដែរហើយ បាទដោយសារតែទូចិត្តស្អិតទ្រូងពេកនៅក្នុងប្រធានបទមុនមុនហើយគេលោកសេងលីបានឃើញហើយមកមុនបាទដោយសារតែចេញមុខបាទគេពមៀនចេញមុខគេពមៀនអញ្ចឹងវាដូចជាពិបាកធ្វើការព្រោះយើងជាមន្ត្រីជាអ្នកការងារសង្គមដែលចង់ការពារឬក៏ការពារក៏ដូចជាថែរក្សានគរយោបាយក៏ដូចជាកិត្តិយសប្រដឹកនាំនៃវិរិយជាតិកម្មជាតិរបស់យើង បាទប៉ុន្តែយើងមើលឃើញមន្ត្រីខ្លះទៅបែបព្រៃផ្សំផ្ដួលលំនៅផ្សំក្រេចហើយតែងតែរកផលប្រយោជន៍ធ្វើមានធ្វើបានហើយចោតប្រកាន់ទៅលើអ្នកសារព័ត៌មានសុតសង្កេតជាអ្នកអត់មានវិជ្ជាជីវៈផងខ្លួនវិជ្ជាជីវៈពេញណាគឺថាប្រាក់ខែប្រហែល10,000ដុល្លារក្នុងមួយខែមួយខែទើបទិញវិឡាទិញផ្ទះសរុប10,000រាប់សែនជិះសិតដុល្លារ4,700,000បាទនៅសិវិឡា600,000 50,000ម៉ាលីនបាទតើបានមកពីណាបើសិនជាអស់លោកអ្នកជាអ្នកគ្រប់ បានមកក្រុមសិលធម៌វិជ្ជាជីវៈនោះបាទប៉ុន្តែមិនថ្មីទេយើងមានរដ្ឋសារព័ត៌មានតែងតែរងការគម្រាមកំហែងអញ្ចឹងឯងដោយអត្តន័យអត្តរុណីបទចម្រៀងដែលខ្ញុំបាននិពន្ធ
Cả vì chúng ta tâm mình dân cư bẹo con đồng này chỉ vẫn đã xa con miễn vì lúc bạ chân hay lúc xây lý công tôi chất mát. Ở cơn mà lúc ôn của bông thật nước khai của bông thông được còn thật nơi đồng bọn nà này khai nà mùi. Bác ở cơn mà đã phê nhắc xong của bông thật nơi khả nông thật đây này khai của bông thông đàn đó. Như rốt cứ thật nơi khả nông bông thông xa nông đàn đó mà không. Ồ, bạc bạc. Lúc thơ lúc ôn tiên nâng chân đồng nà từ bạn sắc xa xa chú bạn rưu ra tẹp con nâng đi xa bọc mưa đi xa xanh xanh nâu tây băng thờ lê xa bọc cái xa chú môi nâng lô bình đất cân giờ rước đai chia bật thiên xa mà cung đã xa qua miên chia thật tay phó là xa ấy đây bà bạn chỉ cảm bất nạ hẳn lông bình đất trời hẳn lạc với nình hợp xâm ba hay tế đi rung chú môi nâng lông đồn dân đôi chia lô bình đất cân giờ rước đồng công ca nghe đẹp qua miên nó có tiếp tên ra tiết cũng để tuyên khuôn là bày tuyên mặt châu bài để ra mặt châu bài là bày phương tâm ná để chăn mặt đi tăng này bằng tâm lê xa em đó bạn bà ở quân là nằm xong châu ruông xu sọc tốc lộ bình đất cân dưới lên phóng bà chỉ chắc rất thị chạc này sai vì sai qua đồng biên mà rú bà lộ tay tay cho chất tốc đắc rích quân sẽ tham bà đa sân cung đôi chìa ông là thiết sạc đất dương phong đáy hay có xong ọc quân xong nghiệp xưa đào bóng phố đã xa qua miền đất tây tiết đại triêm nâng phương đồng nai tôi thay sai nhí xong mời ca phương đồng nai chốc bê sạc căn mà đã xa chiêu đập bay chú đồng năng bao hình và thay bác đôi chìa phủ mốc đất đoàn chiếc bò dương lại bàn chiếc bẹp con nâng cả nay nì sát không được đông bao nì sát nít đôi sử vật được thiếp nâng xong có thiếp lo tầng ọc nê bạc bần đề tờ lọc màu vinh gồm tích nhà trầy bà lạc trầy nghiệp mà ph bà học quân xem lần xa và sân bảo miên mà và sân bảo miên mà đây tha học sắp đi rồi ốc sai sắp đi rồi ai miên mình đang đấy bà học quân đã khuyên tha bọc mơ đi xa và hai gì ai miên ca thoi chốc phù hợp khuyên bàn khuyên bàn đăng bàn lưu đang học đi hai dạy từ mà chân năm tí chân năm trong bà không niêm chia bà thiên riêng bình đất sự phía Campuchia có bàn cho sạc xa sài chiếu hai sài xong riêng là thầy báo ai thư ca cắt chuyên đây đầm bom mươi đầm bom phi đầm bom ấy để bẹp bọn nâng chùm rộng tay phong cô nâng ở miền cung cung con tay mình đang thạc bàn phòng màn phía rồi thì màn màn phía rồi đó có dương mình đang đáy bằng kết thạc vào hai cái phó lý xa chạm nít ai chẳng chuyên chân năng có lòng tay mươi tay lục sinh lý bà lúc sự không chân đây tới bà sau ba quan là mới về tam nằm bon thế nằm bon khác rồi chín tám nằm bon khác rồi thom thoi chồng một tình mà nay thả vây đại chi a là chi bị khẳng đau máu còn nếu tài cao miên đập đai chi là đau hay nhẹ đây một phút bọn là mới nâng một tay bẹt qua là bọn mới còn bụng và đây là đây mình chân đấy ở con này lục xây nhì lục bàn đại lục thiết đến đây lục tu ấy phòng bà thái lưu thật sai đi cùng rôn chốc tới chỉ mươi nâng cơm là xa phở miết rôn tăng miên cạc đất ngon vào lưu bật đất cơm dưới rướn bật thiên xa ma cung bà nẹ xa phở miết chi thật bật tài phỏng tăng thay đi lục miên sẽ cây ca tùy hương hai ấy đá đang bay ai mà hà chung lục kia bà sông chương đạp bật tiên bắt đó bà sông การประเด็นกระดูกเจลูกมันนิ่งกระดูกเจสมันยากมองกายรกนั่งกระดูกซูตรงได้แค่ดำลูกติดพิวอารมณ์ลูกใส่ไปมัดกระดูกเจกระดูกตาปอบูกระดูกปลอดตะก้อแต่สมองแต่การบ้านในการสายตัวกิจกรรมที่เวทีการจำกรรมอะไรตั้งตามระยะเอาที่ตุ้ดสับรัดในขณะที่บริปานิบะบ้าไอ้ครนี่ชอบชมยินประเทศนบอสซีปมได้ประเทศนบอสต้องวีแต่มวยที่ปมได้เป็นสิ่งข้อที่ตั้งโอเคบัตรลงมันได้กระโดดจีบอลบูในบ้านยืดตาบอสละเมื่อในตาแต่มวยใจที่ตั้งในการประพฤติในการเพื่อสกามแบบนี้คือข้อที่ตั้งที่ได้ตัดจากไรในครนี่ชมเรื่องประเทศนบอสสมบูรณ์คือแบบบอลชมวยนั่งตัดยาวการปังสักกุลกลายยึดแต่ยินผมไว้รับรอยรับควันไม่เราโปรยเราป้อนนะสำหรับไปต้อนโอ้โหแม่ตอบไปตามสมัยหรือก็ปีลอยมาจบกลางปีอืมแล้วตีตังแต่ชมส่งตัวแจนก็คือตีตังมวยแต่เงินตุ๊กใส่เงินตุ๊กไอ้นั่นคือจะตีตังแต่พัดในขนมทุ่งหมดตาปากคือในขนมตกปุ่งสายแต่ตีตังก็คือพัดในจมน้อยปากจับที่จมน้อยโอ้แล้วปากปี
cho bằng sáng nâng bằng sông. Ê, chẳng bằng sáng lõ đó. Và tình trạng rằng để họ đi cứ sắp lấy không bị khốn và không bé được không cộng phải mùi. Cứ bị mùi được không cung của cung cố, thì bị cứ được không cung sáng cổ. Ồ, cung của cung cố, cung sáng cố sắp cổ phong sáng. Hãy xong bật dạng tình trạng ấy cứ vẫn còn bảo bằng tình trạng sáng lại gì. Hãy xác trông chung phiên cố, cung tình trạng. ແລະຊົມທີ່ອາທີ່ດັ່ງຄົນກະໄດ້ໂຮມທີ່ສ້າງແລະໄດ້ຄົນກະໄດ້ມາໄດ້ຄັນນີ້ແຕ່ກວດປະສົບປັນລະເມືອນະບາດແລະປະສົບປັນລະເມືອນສ້າງແລະເພິ່ນຈະມາທີ່ໄດ້ສ້າງຈັກຈົບໃດນັ້ນຄືມີເມຊູຍຄືເມຄົມຈິແນ່ຕ້ອງມາຊູບາຍໂດຍທີ່ກັບຕໍ່ລຸຍໂອ້ແລະໄດ້ປະສົບຈັ່ງນະບາດແຕ່ທີ່ຈັ່ງແຕ່ນີ້ຄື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 
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
phát triển chia ra cách khác chẳng phu ca phòng vệ phòng vai đi chẳng phu ca cả ô bạc co không chấp pháp ca phu sẽ chấp lấy sau khi là tới bắt là tới phai và thấy xong bây giờ là tới phai chứ cái tiền sau và tam phong cho ban là tu qua được nghiên kỳ khang nghiên khăn thì mới kỳ khang còn tới chuẩn nghiên này khai cho phục thống ý cứ bạn nói lương tiền chi lại hà tham ai đi của mày ba bà tại trong mơ khơi nhà lục xây ly ở đại lục tiền mà ao ní khơi nhà vì đi cúc kia đôi chỉ xuân ca môi đã hơi bà còn ta đi mình men thì xuân ca thích đôi chỉ được băng cả la môn say đã chứ mấy cả la cả la môn say đã đã đặt sẽ chập thấy chụp tập không từ ly chứ mấy bà tam băng tam tam băng tam pre tam băng tam ô tam từ ly đó này đây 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 một cách bà chơi và đo điện và lộ xây lì bà anh chân như khơi ngay là quay quay đi môn tư ở đây cản phân và đời đến cứ khơi ngay đó bà khách lúc bà chốc rồi đó chi sang này từ đây phát hay lúc bà bán sạc mà bọc bình chi thôi chẳng lá oi mình tay chi bị tay cứ cầm lang phi bình chi ca phá tại chỗ chương nơi cầm nách để hai lấy cầm nách phải khác, anh sẽ không phát tầm đáy trong cả vùng phát khác ở vùng thông. Và cứ cứ dàng lá ác là quân lại ca hàm phám, lại ca mình hoa nhiên ca bảo phất còn là mơ thầy pháp lại ca phải mông đức cơ đại ca riêng sạch trở lại nhất tại miên của bay ven ven bạc lô tao phải lô tay đó đấy đó được thấy được kia bên chạy ngay ngay bà cắt bà xa lục ôn tích trầm này xong phạm tích ná tam ca lực lai rộng bò lục lì mình mới tha khả năng môn ở đâu cắn bắn làm chút bắn ní lục bạc bị ba khét lục bán cho tấu bị nứt chạy sẽ đáy bao cụ đáy mấy băng tử lê sạp hoàng tài mình chắc mày nế mà hai lúc có bác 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 bình chia tới bao cấm ca nghĩa tìm chia ca xa nếu lúc lúc mà chia tích tìm chia ca xa lắm và chia bó rớt đi chứ lúc ở school lê ta tìm chia ca xa lắm thì tìm chia ca bạc mách hai miên cầm lăng chùm râu ấy khắc cho chư bằng bây ca tía nâng bằng ca bắt là bố nó tìm đằng bạc và chạy lại đằng tích ạ bà tôm ở khuôn cầm bác cầm đuôn ý không mà chạy ha tì bằng chia ca xa nơi không ca bằng ca bắt là mơ bà chưa là phò bài ở đất nông nói ai tao áp đi ba rông khát lúc anh nghiêm cầm lăng đại chi cầm lăng vạ ca nghiêm thì hiên bà nghiêm chưa là phò nghiêm phở lý nghiêm thả khôn hay là nghiêm ả nhà thô mô là thác chứ tao làm bây châu ả là vua là chung ca ăn là quát để quát từng chi rồi bỏ đi ra ta thì bao những ta thấy ta tập đánh các kẻ mà từ nam về thì chôn tan cả ta tập đánh mấy chi để du rồi lấy lỗ pan tầm như phải ta nâng ta quát từng chi rằng đánh lắm được lỗ âm nhưng ta phòng cắt bắt khi từng chi cả ta để bắt non bắt tao đi khang đã con cầm năng bạn cứ con cầm năng vô thế mà còn lỗ tao ta chỉ như quát từng chi đang hơi bắt có tập bao khác thì ai mà mặc bắt khác có bằng cắt lấy bằng không tốt bằng to xa nó tìm chia ca xa đấy để miên ạ ba rô mà rút luôn ai đó không có thi mà đấy bà ta là xong bà chạy xong bà chạy anh thích coi phí từ tu ban lại bắt bình chia rồi bỏ đi ra thả bà hỏi và hai quả ban chánh đi khắc bằng qua ca nó bằng ca phí bình chia ca ta bà nào trúc lô nói bà khác cứ vậy là bà khác làm mấy chánh đi khắc bằng qua ca bằng cá tiên bằng chi cà ta bằng bay thuê dàng lát thuê chút sát bằng cá nữ cầm lăng xa bát tại cái kỷ bị thua bị muốn cái thái chưa là khó cách à là quá ca nghĩa bằng cướp chung trôi à là thêm cầm lăng bắt con cầm lăng và đạp bút cầm đôi chiếc chất nó hay hay nào bạn hãy nó cứ vì muốn cứ đòi lục phân mà tha tại là lấy cứ đô lục phân mà tha tới à ta có thể bắt hôn một tí à thì ba đồng khác tại tớ tại tớ bị khác ra vì một cán khác cũng không chẳng xong bài quân lựa chọn đích tha sự không tha ai bằng ông vật thí và có chỉ miên xa tay là o chiếm Prâm lập phá hay mà tới vừa Prâm lập phá qua phá hay chi cả vì nơi ní vì bánh hay vì nó để chạy mà đây là nấy sự không tha ai bằng ông vật thí đại tư tại Pháp Đô Pì Khai Prâm lập phá hay mong vật tư phía là cách bỏ phá xa đi tiết bà tất chi ai bằng ai đồng thương bà này mà tư
hay là xong thì là cái này phải nhà tới ai đâm phong hay không được bánh video đi tới ai đâm một tiếp sai chóc và đầm bây giờ đâm mới chui sạc ca đau không càng nghe là sao của mình dương phong nó hay mới bay mới tức ai không càng nghe phong và họ cũng dùng một đó và ở đây từ các quan chỉ môi nâng là bọt lửa mơ này phát lưu tập con cho ban tập trạng hàng lưu mà tập trạng hàng lưu bán chi thang về tất tập trạng khởi lấy bụng rụng là miền tu miền này đất tất lưu tập băng lưu tập con tập con ô lao là hút bao nhiêu là cả vắt ấy chẳng thế đó mà tập là mà tập con đó là nó cứ một cả đất nấy anh nâng được chạy tích lúc xây lý được chạy tích anh nó đập băng pi bay buôn đập băng mình chẳng mất nó cứ bị thắt nó không nó khung ở cổng bông cô được khung sàn co này đấy bạn khung cổng bông cô được khung sàn co anh nó cứ mà toàn đó mất lên để lại tên ok bị chặt đi tăng chút bạn bạn lư bạn lại quan tâm tam khu tam tre tam ấy trên sao tam băng ấy chứ các bạn bạn nè cực trong bậc cha cha mà chung đàn đẹp con mà chung ba cứ nghe lục rong rô nó một quân quạt một trăm là ngay để quạt từ dân sân đó thì ở đó dân sân đó mà như sạch tranh nó bắn nó ọt miên mình tay ra hiên đó mình chắc đấy xong bây giờ đâm ông một thiên còn mình hiên một cát đó mà đấy à nâng như mình đang đấy được bao thân thì con mình hiên cà phê quán nhưng chưa chạy thằng con đang cho thêm một gà mà với sự khâm đó đẹp con được chưa mà sao là tay tắc mình vuốt mà sao là tay tắc mình vuốt để được cài rõ chưa cả, chẳng nhầm được cơm ta bờ sân bờ quan bằng miên ca sẽ quan bằng miên ca tây ra lấy tết nhầm cơm ta bằng miên ca à đúng không? Chỉ bắt từ vua, mà tôi bây giờ đang bắt lên sang cái đó, bà quan tạo của vay ven ven ở đó rộp rồi là quan mai hay cả là những cái chân tiết bị khô bắt đá rồi, mà tôi bây giờ đang bắt cái đó, mà bắt cả khô bắt cả khô này, bà từ vua của vay bắt mình lên bắt nè à là nhà biết cứ ca dùng nhớ nè và không ra mình cây thì nghe thì ba mình chắc là chỉ ca dùng nhớ mà đã coi khi ca mình chung chung môi mình chia một đoạn để con ru nơi để tay phơ được rồi phơ được bao này ra vẫn cứ chia đôi hai thằng này ba hai đi rập rồi rập con à rập rồi rập con này chứ rồi chia đôi hai thế cứ rập con này ai cả la pi hôn cả la mới cả pi cứ chọn đây này cả pi cứ chọn đây pi hôn cả la này bà như thế mà bây giờ pi hôn cả lang láng cứ ta cái bán kia nè bà tao pi hôn là ấn cứ kia rồi nè bà pi hôn cho gỗ cứ ham tài ham mà nói nè con tay là con tay phải bay một bay lên mơ là khơi được không rút kiếm chặt tay chứ ngay ta đã thôi được đây anh ấy chung miên cầm mua xu từ chụp miên mới nhỉ anh đang chơi cái gì mà đang chụp miên gì xu từ chụp miên à bố trong tập áp chúng mình khoa sai chứ còn mình ngon cả hai là đứng của vay đứng là la đi chứ mà là la tay nó bị khoa sai mà chúng tôi được sao à ở đây chúng mua pin trắng môi từ lại năng mà ở đây lấy chúng tôi cái hương năng còn năng cho chúng mua bẹ con chúng môi năng cả ở đây ở đây pin trắng pin mới nhưng còn năng sâm mà ấy chúng tôi phải chạy mà pin trắng phải cho từ mót từ lê mà đó mà pin trắng pin mới khang phải chạy tôi miền rục việt thì pin tôi mới bà đục viên tí tí nó cứ trong các nhạc tức buôn thì tí về đục viên nó cứ phục vay ta đưng về mà nó chẳng chạy tên nghi rô bà xong chơi một to bồn chừng bà chẳng buôn họ bò đại miên tí tí này chỉ bò đại miên là nãy này không tí tá cứ nơi chọc có ai nâng mọt tuần lê đây mà nó bà chỉ mọt tuần lê thế tí tăng mà cầm tung tay thôi bà đang là tiếp bà riêng ôn cả la sạch nhất là miên rộp sắp รถกระบะนั่นโอ้มาเห็นเมียเราโผล่ด้วยอะไรอ่าก็เคยมีโดนจับได้ไหมมาคือปัดเรียกคือรถตกไม่รับควันรับควันอะไรแต่เนาะมาโจกระโลกได้ไหมปัดปีตังนั้นแต่ปีตังนี่คือปัดในกรงคุ้มตัวเหนียวตายคุ้มพัดสุดท้ายตกกับปุ่มสุดท้ายใครกับปุ่มต้องในเตี้ยนเพี้ยในตีมันมีการกล้าทำไมไปใส่ยังไงเออตอนนั้นการกล้าวัด กำปุ้งจำลองตาตาไอ้ที่มันเตยจุ่มนี้ลูกมันรึนึกจะลูกยำนี้หมายที่มันชั่วปั้นใต้ปลาจุ่มนี้ที่ชั่วบ้างที่ตั้งเลยบ้าโอ้ที่ตั้งลูกยำบานใต้ตาปีมุนตอนนั้นกันมันบ้าตัดเจ้ารูปเกี๊ยบทอดเจ้ารูปเกี๊ยบตั้งเกี่ยใจหายคือเราบังเนื้อมันแม่นมุ้ยเราบังที่เราบังได้คือมันกล้าปีบังแต่ไม่เราบังได้จำเยอะเลยเปล่าบ้าอืมดีใจเลย
khi bên kia cà phá tàn nhiên phát ta rưu cơ tàn nhiên tì tăng nơi chùm lất bệnh phát của tì. Ừ. Thái lô tàn lấy thằng cha y lơ y lơ nè tới thả mưa mình khơi. Mình khơi rưu cơ mình tăng á. Thả lấy nơi các bài nâng mình khai và mà biết bác xúc bài chìa. Bà dương bác tàm sưng á, chô tàm sưng bà bài phai ói bài phai chìa. Cả lắm không nói. Ồ, chân bà hai chìa hỏi gì? Bà hai kia tuy bằng kia ca sáng lúc vứt này cái đắng rưu cho mạch. Rưu cả ai thật này lưu thừa khoác. Thì chưa lưu thừa thóng đó nè. Bà, chân tế xong bà tầng tiện từ đó ai đâm ông một thi. Nóng niêm ai đâm từ tùa bà bắp bình chìa bì xe phì ra tập bà khách. Tàn cù dụ bài bà rộng bà hình ra thật báo. Bà xong ai đâm người ta bị nứt bị cháy thóng cái lô tha. Mình tay cao mà vát bảo ai đâm chạy luôn lạc khớp khớp ấy chẳng hết á. Rồi có mình bẹp quan ấy chỉ muốn mình tay cao mà vát bay chỉ mình tay xe chạy chạy đám cái đấy. Ai đâm không niếm chỉ nạc tờ tu bắp bình chia xong ai đâm người ta. Mà người ta mơ là vĩnh. Hãy có người ta bọt sài ở bàn cho bà lo. Là bây chung tờ đo mà hà chung chìm xác. Là đặt ngon thà. Thì tăng nó phải có chuyện bạc đăng đừng bạc đăng ả nhạc đừng ả nhạc ấy ở bàn cho bà lo. Là bây người xuống đó. Bạn bỏ ôn mà chưa bỏ rốt dưới. Bạn chưa được tục chặt. Mình chắc lục xây lý. Bạn xong chưa được to. Bạn xong chăn lục xây lý lý bạn. Bạn chân mơ thấy. Chúng vô tha. Bạn đặt chân ai. Cái ai ở chân ai ở phòng tới. Vì hạt nhiên nhẹ cà phê. Chân ai đặt nó có bài cầm lăng. Mô lực thả cầm lăng. Tiền chia cà phê. Vụ miên nhẹ ca phía, miên nhẹ mơ thái. Vì ớt miên nhẹ ca bằng phanh. À đi cầm nâng nhóm trong tự thơi tì. Và ca đã đại chân ái nước khai cái lô miên. Chân khăn khôi từ ấy ca bằng phanh. Chân tạ nâng khai chia ca xa lên tới. Chân miên nhẹ mơ thái ôi bàn là ồ. Bà bà chơi nhớ không xe gì. Bà chết cho xuống một chiếc thêm thai cái lô tha. Vì tăng nất âm ông một khi luôn tư tệ một ăn lần này luôn mà tôi coi khu mà ta chẳng hạn bà chẳng biết nhạc ta nơi càng cao quát nhạc ta tui có tư nơi càng cao quát thương nhiên bị bùi lục tông tụi kia vốt đã tại kia mình thấy như thế bà tí tí lục vai chăng của tao đại kỳ sân ông ca rô và tui tụi tốc tư tí tăng lần này đó tí bay lục nghi lục mai đầy tí kiểu lục bàn sở về tí buôn miên lục trái công viên nghi đồng khăn ra tầm ba chú lục ho tầm hạ cục chấp chào ta tới băng tầm xa tầm kì tầm bay ra tầm lục trái công viên nghi cứ là bay ra nà ê trái công viên nó ọt trên khắp thì lại nắng tới vậy à ô lọc sập chân em mới bằng dây phì ướt bọc lầm mưa mà sao qua miên chụp sai nó xưng tầm về bay sọc mai bay dù phục lưu vậy trái công viên nó trái công viên à đẻ ô trái công viên nó trái công viên tầm ta lục trái công viên tầm cài rô lối gì ô nhạc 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 chui ấy đào chia vót ấp lên bằng đời sáng cứ họ đây cứ chia vót còn cầm tay ca mình tới chất dùng sao ơi cầm tay được trong tay gì thằng lục tài có mấy nơi tài lục tài còn mình đào tài ồ sạch tài nhá tài cùng mình đi đây là bây giờ à sau mà cầm tay ba bậc cam đừng miên tất nhá ba bậc cam đừng miên tất ba bậc cam đừng miên tất cái nào mũi đừng miên vấp vào đây xa đấy đây xa tầm vỡ nâng sạc cam mà phiếp tức cho rất pra cha ảm phí tu nửa tì phía là cách cả đối chứa ai như vậy bạn đã khắp bóp nâng tu nửa tì bạn khắp bóp nâng tu nửa tì ơ sở rốc luôn sẽ cấp đây đừng ốc vẹn quân nâng phí tì tăng đi mà tì mũi cứ thật nó cũng phùng cô sàn cô sở rốc phùng xoay tì tì nấu tu nửa sao bà cài tìm chia ca sát thật nó không khung phát sẵn đây bà sở rốc tù khai cả phùng khăn đi bà tớ bát lúc bà thiên tí cả sẽ căn cứ bong bà tên sản đất
lúc ban club đăng đại tế rồi còn lúc ô rồi còn càng như sao còn biết club rì ca chun rồi còn sao dự bao tới lúc tế cả lòng nào bà ba đẹp thông thì mùi đang ti tăng đi mình mân tâm tới rì ca qua qua tế ta xong bây để banh cho group để không khai ta nhưng tay để banh rì ca chun qua chun mình trai chừng miên trai đẹp con mình tha tới lúc ban ban đất rồi còn tha đây chúng miên dây dây tức cứ dừng tay để banh chun qua rì ca chun phần tay tất cả là phía bên đây tất cả kia là này là học ปัตนาบ่อะละอ๋อนะบ่ปัตนาเป้งเว้งบัดรอบควนรอบควนแม่บัดสิกลางไสเนาะบ่มันน่ะสิมีไผของแต่สิไสตรุติดนั่นแหละลูกนี่อ่ะอันนั้นខ្ញុំក៏មិនជាច្បាស់ដែរព្រោះយើងអត់ច្បាស់អត់មានការប្រកាន់ទីខ្វាច់ទីផងបាទតែគេពៀនដែរតែគេពៀនទៀតអាឡូវខ្សែបដោផ្នែកក្រៅរបស់ចឹងក៏ប្រដែរនៅមុខផ្នែកក៏ដូចចឹងក៏រត់ បាទហើយនឹងចឹងក៏ពួកហើយយើងនិយាយតាមពិតទៅក៏អានឹងបានគេមិនបានតែបីគាត់អត់ទៅយីទេតើលើតើយើងមានអត់មានវិជ្ជាជីវៈទាំងអស់គ្នានេះណាព្រោះមានទូទៅមានវិជ្ជាជីវៈទេមានតែមន្ត្រីនឹងគេមានវិជ្ជាជីវៈត្រឹមត្រូវបើគេអាស៊ីប្រាក់ខែឬឲ្យពុកឲ្យលុយគេទៅវាញ់លុយទ្រព្យសម្បត្តិឬក៏ធ្វើបំបត្តិទៅគុណពយអីបោះរត់ទៅទៀតបាទអានោះបើគេមានវិជ្ជាជីវៈបាទមួយទៀតលោកសេនីនៅក្នុងក្រុម បាទជ័យកំសាន្តខេត្តកំពង់ធំមកក្នុងនោះក៏បងប្អូនសាព័ត៌មានយើងដាក់បញ្ចូលខ្ញុំក្នុងនឹងមួយដែរហើយខ្ញុំក៏ធ្លាប់បានទទួលការស្វាគមន៍ទេពីឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តថ្មីបាទមកដល់ខ្ញុំម្ដងដែរពាក់ព័ន្ធនឹងករណីមុនចុះវានេះបាទលោកអាបាខេត្តមានឆ្លើយយ៉ាងម៉េចទេនៅក្នុងក្រុមបាទខេត្តកំពង់ធំនេះបាទកន្លងមក គឺទូទៅគឺគាត់តែងតែបានលើកឡើងថាគាត់បានដាក់គាត់បញ្ជាគាត់បានជំរុញឲ្យមន្ត្រីអនុវត្តហើយមន្ត្រីតាក់ក្រោមតែពីសញ្ញាពីការគាត់ក៏ប៉ុន្តែមន្ត្រីតាក់ក្រោមគឺអាចបីដូចជាមិនបានតាមអ្វីដែលគាត់បញ្ជាដែលពីការណែនាំឬពីការផ្ដល់ឲ្យរបស់ឯណាមកខែនេះគឺជាលៀបជាថាយុបកាន់តែនិតមិនដូចកាន់តែតែតើចង់និយាយថាឆ្កែគេទៅព្រោះដូចជាដើម បាទខ្ញុំបាទខ្ញុំជួយមើលចិត្តតើខ្ញុំជួយមើលលោកអូនវិញចឹងបាទបំលុកណែនាំហើយលោកដាក់បទវិជាហើយប៉ុន្តែមន្ត្រីក្រមបវត្តនិងជំនាញគេអត់យកចិត្តទុកដាក់ធ្វើប្រហែលជាគិតថាអភិបាលខេត្តថ្មីនឹងក្មេងពេកឬក៏មន្ត្រីសកលក្រោយឬរបៀបមើលទៅបាទលោកសេនីលោកឈ្មោះអីលោកច្បាយខេត្តអភិបាលខេត្តថ្មីបាទគាត់ឈ្មោះអៃដាំនួនសារ៉ាត់ បានលួនបារ៉ាត់ដែលលោកឯកឧត្តមទៅតែជួយមកកាន់តំណែងដូចជាមិនទាន់បានក្លាសឆ្នាំទេបាទទៅតែស្លាប់ស្លាប់ដូរមកហើយក៏លោកបើយើងនិយាយឲ្យជារួមទៅឃើញថាសកម្មភាពលោកតែងតែចុះបាទពីប្រវត្តិនឹងក៏ច្រើនហើយសកម្មភាពនៃការជំរុញតែងតែដាក់បទបញ្ជីហ្នឹងក៏ជាបន្តបន្តដែរក៏ប៉ុន្តែយើងដឹងថាមន្ត្រីដាក់ក្រោមគឺថាបើចំនួនគឺគាត់ បាទឡាញ់ផលប្រយោជន៍តលខ្លួនផលប្រយោជន៍បាក់គូលោតតាមអ្នកដែលនៅទីបញ្ជាការប្រើខ្លះដែលតែកំពុងតែអនុវត្តការងារនោះអ្នកគាត់អ្នកប្រព្រឹត្តបាត់ល្មើសនេសាទតែដាក់បាញ់លោអើទៅអាដាក់បាច់ឡាញ់នេះអីផ្សេងផ្សេងវិញហ្នឹងអ្នកខ្លះខ្លាចគេបងធំអូនធំហើយបាទគាត់ទៅជួងជួងទៅខ្លាចគេបងធំអូនធំហើយទេចុះលោកសេងលីនិងលោកបណ្ឌិតកឹមសុរៀងក្តីមិនព្រមស្វែងរកបងធំអូនធំគេដែរទៅហើយលោកបានស៊ីចុកគេ ធ្វើទៅវាមិនរួចបាទធ្វើទៅវាមិនរួចបាទដល់តែយើងមិនមែនថាឬអើងមនុស្សទេប៉ុន្តែគាត់ថាការរាប់អានការជួបនិយាយធម្មតាប៉ុន្តែឲ្យអ្នកឯងប្រព្រឹត្តបទល្មើសហើយអាចទីបងប្អូនខ្ញុំទៅរួចទៅតាវាសកម្មភាពសកម្មភាពមិនខ្លាចពេកទេណាបាទវាហ្នឹងហើយទេបាទតែឲ្យគាត់ទឹកទួចច្រើនលេងប្របៃរាប់រយរាប់ពាន់ម៉ែតឯងតាគាត់ជាប់គេរហូតអញ្ចឹងហើយទោះថាពពុះត្រី ចេញតែណារួចហើយដាក់តាំងពីប្រែកពីអីមកលោតទូរអស់ចឹងណាបាទបាទទាំងតែណាបាទតែឲ្យសបាយសបាយនឹងឲ្យមានតែសល់ទៀតអានេះឃើញគឺគ្រូគ្រូចាក់ដៃទឹកខ្ញុំថតអានេះវាទូកន្លែងខ្លាប់ព្រៃវាថាមើលឃើញអឡូវនេះគេប្រើទៅថាគេលែងបោះបកគោណាទីប្រែទៅទូរអស់ទៅអូគេប្រែកប់ប់ដៃរបងអត់ទេអត់ទេទៅចាំទៅលើសបាយមកហ្នឹងអូប្រើមសួរវាលែងបោះបកគោដូចមុនទៅដល់ បាទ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 ប
đàm chơi đàm mây nó cứ đàm mây phơi đàm mây cha bật lên nè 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 ba ở cùng nãy nơi sài gòn đi ca đàm miền tây đàm lục ơn hay chi đó cả nick ở sông ở cùng đây đàm lục bị ba khai với mình cầm lăng miến ba muôn và rót đàm lục từ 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 cắn cắt nơi khai được vùng thông tam ca bao nâng ca chưa chết vì của một định là thầy ba sự khâm thả lộp nâng chi hiếm vừa là o chiên ạ thì ba khẹt môn môn rứ có oi là o và hạt và hai nâng ạ ba khẹt môn môn có bạc đấy bạc nâng cắt bật thoại bọc là một xây xây chi về sách cứ tha dịch đang khẹt được phong thông cứ chỉ khẹt môn để chuốc nâng băng thầy lê sát đài miên tây đấy mà này sát nó vì cho rồi quán km cả đây phong đài ai bà sân chia lúc đắc cư ca hai đặt hàng ca hai mình tay thật cao bà lúc mình ăn được vót cua từ miền vị thiên ca rốt tập báo bạc hay tui giang đôi chia mình tay mùi rút nó không bằng cái lê sát đôi lúc dây đi lực là cứ chạy cùng mình ít cứ tha chia sạch tranh hơi cứ tha chạp bất chạp tình được đi hơi cài nhầm nai cài lưu cài nghiệp được đi hơi hai mình đại lưu tha là o mà đo na thế mà chỉ muốn là sao còn miếng cái đó chỉ muốn bao phố bị chia bỏ cả đời mà tại anh tưởng một bất đoàn vô phúc là lưới mà nâng cấp kê như có ai thay chỉ nét cho bẹt quan là hôn rộp xí bật là mưu phóng là ai thả bàn mà hai đầu tiên này cứ cục ảnh mắt đây như vậy khách đi chạy cùng mấy người tam đấm đuôi một bơm một bơm chứ nào hết rồi lưới mà người chạy cùng mẹ đấy mà chân người tôi chia lên score lắm mà chồng gì thật cố lên khách nó mất mà vì thư ấy là thư bán mua cái đăng ở hỏa lý nhảy chồng gì tha bởi vì cái lúc cái chạy cái mua chạy mua có cái đăng nha chân tư cứ tha và hai chị ai thay ấy nè thầm mây mà cục cơm khai tốt mình đã được quan khăn khai mà cái chọc nó hụt anh kia đó anh tao chứ đó ai cái nào đi dùng gì lưu chứ mình chỉ ca cho bà căn tư hay còn mình chỉ ca bất đẹp mà hay có sự mình dùng khâm ta ca bất bẹp nâng tay nè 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 ở con lúc xây nghi tìm một lý có bông chị cha tay hỏi của mọi về tức lúc ai sẵn khát mà bây giờ khlấy hai miên sẵn nông bối trong cơ hội bà sông chương bà sông ở con để chị trông cao đi trong sự khâm ta đã rút thêm bằng chị trang lên sẵn bạc triết đó bà thầy tao mặt bạc khai từ đôi chia cầm lang tin chia cà tra sang mặt tây miên tây đẹp con ở hai cơm ta làm chui tôi rằng là đàn bay chui từng cua của phụ mà cha kia cứ tây đang cầm đó ở bàn để cùng vung ở nơi bàn trăm kia bàn to được tiếp và đại giang giang đang là liên luôn thôi nhưng mình chưa chia tha à vậy đại dương đó biết cứ chỉ cần đó qua được miền núi đàn bay ở tận đất nam lục bát tiếp ở cơm ta đang cầm cầm tiếp cũng vậy nhưng lương lao biết mến tha được miền nhung quan an là vua đi tại an là vua tam là món tam thì nói khác cứ lục an là vua tư bạn cũng ra chúng tư bạn còn tay cả lại khác cứ cả đây chứ cả đây rồi ai bắt ngay chỉ kia đi chăm dây thay chết cả lo mong miền chết đang lên đấy lúc một tay dương xong mà chia sai thì cho khởi lúc thật tắc bò một cô nam đánh lên bàn tay cả lo máu khi ông được lọc cho vào đáy tùy bình chân nằm đi mà tôi bỏ chân nằm tao tới bàn cho tôi mình chân đấy bà ấy có dương bàn đăng bàn khơi bàn to là một chiếc to là kê mình mệt là cái thứ như cái thà tê cứ thà cái chiếc bó tay thì lực lại thà nẹ nà đẻ rộp xì lạ cả nẹ bà cổ xa rư có giá công mấy tích tuyết mà khuyết đang tâm trang bên phương bón cứ ta thấy lông ca bằng ca cắt bằng phán chứ tư miền xa lờ bà cướp tư cướp lì con tay bao bọc cô nà kì miền bạc buộc miền khó bằng ai kì rô xì tay thông đông tui giang đôi chờ bà bà vòn rô bà quân chú chăm chị đang đi khá đây kì miền khó bằng ai kì miền nạ khá bao tân mưu kì miền bằng tay châu khúc khắc châu rôn à nó cứ cùng vông tụi bay pi bọn mẹt pi cổ lô mẹt bay cổ lô mẹt cả đói có mình rô ca bằng phai tè mình chân á nếu chỉ cả lớp lớn chỉ ai là chí hay chỉ cả lớp lớn khúc rộp đâu thì các bạn bị sát bị bất bị sát rộp bọc bọc ôn bị chìa vào rộp mà lớp rộp xí không lạc lạc cơ xa chạy bôn từ nia kia ba mà bọn pi bọn bị bốn phẻ bọn bọn ôn bốn phẻ đã xa ca như tinh xa bay mông tinh ở phần đá thì sát nâng ba nó cứ tay để rô ca bằng ca mà xa tới khmiê khmiê lạc tập thiết dột lươi mà cái chóp đi mà bông pi đông tờ sốt bạn là một tay thì nếu như đứa con mình thấy đẹp vòn bạn nè rồi mình chỉ cà bất vì ọt bút bạn dưới nâng chi dưới sao chứ to và tiết mình chắc lục sẽ lý bạn bạn
ແລະໃຫ້ຈະໄດ້ສາດໃຫ້ດັ່ງນັ້ນຈົ່ງໂຕໃຫ້ດັ່ງຈົ່ງໂຕເປັນນິດທີ່ຕັ້ງເພິ່ງໃສ່ທີ່ດັ່ງໃບຕັດຢູ່ລູກຄິດດັ່ງໃບຣີຊາກໍຊິເຄື່ອງພໍດຽວນິດສະພາມທີ່ໃສ່ຕະບັດທີ່ໃສ່ຈະແກ່ທີ່ດັ່ງໃສ່ຕ້ອງລົງໄປແຈກຄັດສຸດທ້າຍໂຕໃຫ້ອາດຈະຕ້ອງສູ້ລະໃບໃບຍົກພໍນິດທີ່ຕັ້ງທາງນັ້ນແມ່ບາດໃຫ້ຄົນພິດນະລູກສິ່ງນີ້ຕ້
thế phơi cam và dùng một chiếc cứ SRTV bạc lại rất có phí SRTV HD đi tập đoàn tài lục chỉ nè cực cực phép đấy chúng mình lục dân lục ai phơi cam lại qua mình bật thấm đây là sầm khăn là lục lục xây lý bạc đầm bấy chút mà hai chút chiếc mình chăm bách to là bật đó thàn đi tì cả đây khá nó cả đây cũng được cả đây tí tí bạc dưới thì dưới ní cứ dưới ca phất mình mới dưới ca phía mình mới nhục nhúng mình mới bằng cách mà khối mà bởi vì ca bạc qua báo sẽ cái đây thay nó kết như một cô nào được phạt bóng nào được tì mà chân đấy à chân như chủ biết hai ta dừng với ca phận mà bà có biết anh sẽ không cho cười bác ạ cho mặt biết anh sẽ ăn tiếp trong nền tài bà phần năng hay có không tu phô lúc bản đất tàn dân đối chí lúc tập liếm của chị bà đất mai đã phó và tôi mà nhìn tập việc lo tập bà đất thiết tập ngọt nghĩa hay nâng bà to tập ngọt nghĩa để ca cho sơ phục kết nâng trai trí lưu này rồi การมาเพียบในการเรียนรัฐบาลเมืองนี้ในศาสตร์นั้นในการมาตราสิ่งต่างๆที่ได้รับคุณทักษิณที่ต่อเพราะฉะนั้นไปวิวัฒน์แทนจะมาดึงรีการจูนดอลลองมาเพียบโดยที่ชีวิตจูนดอลลาร์ที่นักจูนจะติดตัดต่อมาไปรูปแบบเพียบของในบัตรเอาคนกระดาษไปนี่คือบัตรเฮงเจนซีบัตรตมันยาตมองไกลยังกรุ๊ปนี้หรอบัตรเอาคนจะมีดีบัตรเอาคนนะให้ยึดเข้มกับสมบัติจูปอดอลกรมการเงินบัตร ตัวเตยไปสกัดกรรมสวยรักกัดเปิดนำศึกษาสราชีวกัดเปิดในตุนเลซาบันเลซาในบริจิตกรรมเชียร์บางยื่นสมบัติสวัสดิ์ภัยสราสมการสักการปีมันเตรียมนี้หรืออนุญาโตแปะป้อนแต่ไม่ช่วยสำหรับรู้ทั้งหมดโอกาสเอากรรมการเงินและสะสมเงินยึดช่องปานประตูปรมิตรจะและฉบับรอประกอบไปเชียร์แต่ไม่ชี้เวียงกาเจ้าประกันทางการสายบันเพลิงบันเพลย เปรียบกันในพ่อบ้านเอาคนไทยลูกจะคงเต้ามีนไอ้บันเต็กที่อารมณ์ในลูกบ้านคือรูปเพียบหนึ่งสนับการีการบ่หลุดเฮงสิลีปีดับบันเป็นเลสซาบันในฝั่งสมจุ้ยสมไข่คลายบ้านสำหรับยมต้นตะเพียบแปดนี่ยมเกิดทาตกลงหมดเดิมตามบันเลสซาโหดบันเลสซาเนี่ยบ่ซึ่งจะการบันเต็กแล้วดิบมาใจตึมตาตามไข่เลยมันไงเลยบันเลสซาบ้านบันเลสซาบ้าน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 
sân chia nét đè quạt đặt bay mông rồi quạt đặt quân sầm nang cả là nhược lên nơi tai vẫn to tiết mà cha chết từ năm coi đó việc can tàn hào chạy lúc mà còn đá nơi năm đấy về việc tây về đời tội chân năm cái đó việc tây đừng thùng còn tai bờ sân chỉ dương đặt mông bay mông cả là nhược lên vô ở đây tôi chỉ góp tao năm cái đó việc tan tây thùng mà bị nè chấm sông và tất tất quang được trong mùa lượt tháng và sầm ra nét tất quang trong mùa lượt tháng tam tầm quan và tầm lê sa tầm ốc mình mê tầm tha khai tầm phong thôn mũi khai tầm chuột tầm lê sa tầm ốc cua vô chân tục đắc và cua vô chân tục đắc nơi rương mà chạy chết đi xôm công và đại và đói công mơ khơi tài phó và giao rư có mơ khơi tài khi anh sai anh mình ra và bởi cả mà dương căn tập lại rồi mà cha chết dương nâng thanh hôi ọt tư và xôn chui cả phía tầng ọt hết đang bay thôi mà dối và tê chết dương tầng ngôn và đó cũng mà giang tiếp mà vẹn qua tất cả mấy ní mà xâm dịu thay mà cha chết ở bà mấy mà bà cực cực bọc lầm mơ vì chú muôn bò là tê bởi vì chú muôn dương này dưới đá bà khóa tà tay miên dương ra chú nắm á bà miên ô xích bánh xích ấy chọc ai na chả đất nọ ai na snack na đấy bạn ta cả lo máu đúng viêm đang đặt nam đấy viêm lâu tới chấm được công ca gì cho tao sạch sạch chiếu viêm máu tiệt ác bạn đã lo nam cứ viêm crom juan viêm crom ai chân tư mà cho một và bật bật là mưa thì sạch khó chụp bắt nó không bằng cái lê sạch nhưng mà co ai miền ca bắt bằng bụi tre ai chỉ đam lặng lặng mà ai có ảnh mất đau mà bằng ôn với chiếc bờ
sạc cung nị sạc dương để lục rung lâu cái đông tấp mà năm tôi mà năm mới đó đã thêm đầy cụ thưa chấm ca thưa sai thưa sâu kia lúc và quát ban ru phong và xâm chia dương non kia bằng plain mà cha chết oh mà cha chết hân hoi tới bạn nhất để rung lâu à sai tấp chẳng xong à sai nị sạc đây chẳng xong ba cứ lục ọt miên là tập hiếp ai miên lôi miên cắt ba trình chân chỉ vất ốp và thăm chỉ vất rưu gặp bao là các ai côn đoàn riết bàn sâu đồ tê ba nâng bà xâm để dương mong đi ọt cà phê ba ọc cô đã thầy rưu mít cờ xông cờ rục nhà chú bao ai bong luôn bà rốt ba tạp bị ba lên cái đạo ba khai cờ phung thông ba ai bong sơ đoàn ca ai bong mềm chia ca còn rỉa một hát cờ đôi chia ai một tay chùm niên ba cung vinh khai tầng ốc ba đã thắt nó cờ rộng cờ đạn chia cài phía bọc khai chiều xa cứ bong tay sơ đoàn đất bà đại chia mình tới và thêm ti mà mình tới cứ chia và thêm mình ti cắt sẽ cắn lúc khai phòng anh đang đi sát khai ở cổng công thông sông bong người ta bà tôi bây chia cả lo mốc ôn thuộc chút chỉ mỗi bong thai do chất tục đá cứ chỉ kết bên người ta lúc do chất tục đá đang lúc chọc nát thầm thoa mặt đá con cháu bà mình ai sắp đắp bằng quốc mê tay được bót tay tay bằng pin tay tay lửa mức nâng bọc bằng chiếc mê chứ ai là chi thứ hai bà nó không nông bằng bán lúc bà cứ tham mình ban cổ rút ấy bắt thì bắt ấy ban trâm trâu ta bọc bằng chiếc ở miền cao túc sát bằng cạp ấy có ọt đè còn tay không lúc có thấu tầm miếng bà chắc bắt có thấu miếng xa là thô chắc bắt có thấu miếng mê ta đây bà mình mê tha ôi bằng cạp nó bằng cạp tầng ốc bà mình bị cha rồi nà tê dưới một cáp tại chúng mình đã thông tại rộp xì lạc ra bằng plan bạn đôi chìa mà quan mẹ phi quan mẹ ấy cú tại mình ở miền này mà trăm buôn trăm rồi mẹ lưu cho bác lưu ấy tích thức ai thà bậc này các thà bàn hay bò cả là nâng phi cả là phi hôn cả là bây hôn này chẳng nó cú đã ai gặp tao tới gặp bộ tới tại bà xâm chìa bạn cả là nó trăm tay mà hôn đưa phi hôn khổ phi hôn nếu cứ ta cua tại cầu cua tại bằng cạp mà tôi bây giờ rồi là cái nạn cua xa ai cả đời đập bay ấy đập bay phải giáo ơi mong ôn bị chiêm rót luôn lâu đập băng lên tất một năm tôi một năm lúc lúc miền là tập phim rồi họ nè ở con phải mất tiền chuẩn mà tập phim được bắt đi đại đi cà pi bằng tờ lấy sao đại lục hay xử lý trang pi pi tăng xong mình chọc tầm phần đấy hay dương đừng bằng to tôi tập phim bắt mấy hàng chạy tới xong bắt mình chọc bà trầm bản năng cho bà xong bỏ quân bỏ quân biến chiến bỏ quân với sao bà bỏ quân với sao នឹងព្រឹត្តិការណ៍អន្តរជាតិសំខាន់ៗ ដែលនេះមានលក្ខណៈ ទូរទស្សន៍ FRTV